Ku muhingamo wo kuri uyu wa kane igenekerezo rya 17 ndamukiza umwaka 2025 niho umurundi aba mu mahanga Minani Nsengiyumva Felicien Batazira Femido Jaba yakigwa ku kibuga c'indege ahi Bujumbura n'umuryango n'abakunzi biwe. Hari uwoba atamuzi atazi ivyo yaranguye n'ibyo ashishikara kurangurira igihugu na beneco. N'umurundi w'umuririmbyi akaba n'umwanditsi akaba afite n'andi mabanga ajejwe mu bisata bitandukanye nkano vuga nk'igisata c'imico n'akaranga hamwe no gukunda no gukundisha igihugu muri diaspora ndundi hama nkaba ndongoye na Fondation Femide Jaba yiwanje nyene. Fondation Femide Jaba, Fondation Femide Jaba. Mperuka kugira ingendo mu Bufaransa no mu Bubirigi. Mu Bufaransa hari habaye festivale y'igitabo yamitunganywa buri mwaka bishigikiwe n'umukuru w'igihugu cy'u Bufaransa Macron. Hanyuma vyagenze neza, igitabo carakunzwe, abantu barakiguze, habamwe no kumenyana n'abandi banditsi no guhanahana ivyiyumviro vy'ingene umuntu ashobora guteza imbere ico gisata. Hanyuma na hano mu Burundi mu binzanye hariho umunsi mpuzamakungu wariwe igitabo kw'isi yose, mugabo no ngaha mu Burundi uzohimbazwa igenekezo rya 2023. Rero nk'umuntu amaze kwandika igitabo kandi kiriko kirandika amateka, navuze nti nakaryo ko keza kuza kwifatanya n'abarundi kubijanye n'uwo munsi w'igitabo kugira ngo ndabe n'ingene na jewe noteza imbere muri ico gisata c'ibitabo. Bamwe mu baje kumwakira twayaze ngo hari byinshi cyane bamwigiye ko ngo nukuri Femido Jaba ni intwari. Je yatanguye kumuhumuriza nkiri mu nkambi kubera twari mu bihe abantu bafite amashavu, ariko yaguma yigisha abantu ko kuba kwisi ari kwitonda. Maze guhunguka ndagira ibako ryo kubonana nawe kandi namwumva nk'umuntu ari spirituel, ariko tumaze guhura nca numva kwandi kwana bishyira no mu ngiro, anafasha n'abantu, arakunda igihugu cyane. Nibaza yuko yo bari mu bantu bagiye hanze ariko passport zabo zihera cyane kubera gutaha mu Burundi, kandi yaje mu Burundi ibikorwa byo gufasha abantu bamwe bibagiwe na societe, akagerageza kabegera n'ibintu bya misi kugira ngo basanga butaka batsinde. Yarasize mu ruhara kwerekana yuko nabo nyene ari abantu mu bandi. Nshimira Imana ko uyu muvukanyi ari n'umugenzi mu bihe bikomeye basangiye akabisi nagahiye dusiye kubonana. Barigishije gitari, anyigisha mbere n'ukuririmba, anahingura kuko nari ndayimusavye ururirimbo rwayagiza umugambwe uri ku butegetsi uyu munsi CNDD-FDD. Femido Jaba n'umuntu mu bihe twarimwo bitoroshe yatera intege abandi. Tukaba tumwipfurije kugira ibihe byiza mu gihugu camwibarutse, akorera mu kwitanga atiziganya.